IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impasingked ti Ilocos Norte Police Provincial Office iti panangidaulo ni Police Colonel Jomar Labiano ti panangiburay kadagiti indigenous people ti Adams Ilocos Norte kadagiti Gracia. Daytoy ti panakabukel ti programa a Handog Balik Eskwela Outreach Program iti nasao nga ili. Nagipagpaseta dagiti kaming ti Ilocos Norte Police Provincial Office, Force Multipliers, Peacekeeper Riders of Ilocos Norte, partner agencies ken volunteers itinaso nga outreach program. Ditoy ang nagmotor dagiti kaadwan ket dimalanda kadagiti banbantay iti Adams Ilocos Norte tapno rekasta ket maiburay dagiti Gracia kang runana kadagiti school supplies ken assistance manipod iti grupo. Impariknada ti ayat ken dunguda kadagiti residente iti barangay Malagawa may naig iti daytoy ket nagyaman ti amin anay paayan ti tulong ket may panamnama nga daduntuman ti kasto nga aktibidad nga Naiyuswat ti Inppo. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.